Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí
y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños.
Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí
y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Hoy decido vibrar alto, creer en mí y avanzar con determinación hacia mis sueños. Recuerda suscribirte al canal, darle like y compartir el video, además de dejar tu bello y hermoso comentario. Que tengas un feliz y bendecido día. Amor, luz y paz. Gracias.